وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال كلمة وبعد قال kelima, jalan ke arah sebab mereka sabar memikul qadar dan qada Allah Subhanahu wa taala adalah kerana mereka mengetahui adanya ilmu Allah taala yang melihat hambanya yang telah ditimpa bala. Jadilah mereka orang yang sabar dan redha akan bala tersebut. Keenam, sebab mereka sabar memikul qadar dan qada Allah Ta'ala adalah kerana ternampak nyata jamalnya, yakni keindahannya, umpama apabila tajalli jamalnya ke atas seorang hambanya ketika datangnya bala itu, sakitnya itu pun hilang kerana ia memperoleh nikmat, seolah-olah ia tidak berasa sakit. Umpamanya cerita tentang beberapa orang wanita yang terpesona melihat kecantikan rupa Sayyidina Yusuf sambil memotong tangan mereka tanpa berasa sakit lantaran nikmat melihat rupa Nabi Yusuf itu. Ketujuh, jalan menyebabkan mereka sabar memikul qadar Allah Subhanahu wa taala adalah kerana orang yang sabar itu akan mendapat keredaan dan kurniaan Tuhan. Jadi, bolehlah dia memikul kesakitan bala yang menimpanya. Umpama orang yang sakit memikul dan menanggung kepahitan, meminum obat yang pahit yang tidak disukai oleh nafsunya, lantaran berharap agar penyakitnya itu cepat sembuh. Kelapan, jalan yang boleh menyebabkan mereka sabar memikul qadar Allah Subhanahu wa taala ialah lantaran terbukanya hijab, yakni kasyaf, dan sinaran mata hati, yakni sir yang batin. Mereka melihat hampirnya rahmat Tuhan. Jadi, hilanglah kesakitan itu. Oleh sebab itulah, jika Allah Subhanahu wa taala tajalli kepada orang ahli neraka, hilang kesakitan azab mereka. Begitulah juga sebaliknya, jika jamal dan kamal Allah Subhanahu wa taala itu terdinding dan terhijab daripada orang ahli syurga, mereka tidak akan mendapat nikmat yang sempurna di dalam syurga itu. Kemudian kata musannif yang ke-9. Okey, kita sambung lagi ya. Pengajian kita dan kajian kitab kita daripada kitab Tanwirul Qulub oleh Imam Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala.
Dan kita sedang berbincang berkaitan dengan bagaimana kita boleh menerima dan melalui qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala di dalam kehidupan ini yang akan menambah baik hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ya, ataupun yang tidak akan merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kita sedang berbincang tentang itu. Dan kita telah pun melalui sampai keempat. Nah, dia musannif mendatangkan kepada kita 9-nya. Nah, kita sudah bincang 4 daripada 9 perkara yang yang menjadi sebab kepada kita dapat menerima dan melalui qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala di dalam kehidupan. Nah, pada dasarnya walaupun kita berbincang belum habis, ya, pada dasarnya daripada nombor 1 sampai nombor 5 semuanya ilmu saja, ya. Semuanya terkait dengan ilmu. Dalam arti kata yang lain, yang boleh menyebabkan kita menerima dan melalui qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala di dalam kehidupan, ya. Atau yang menjadi sebab kita dapat melalui, menerima dan melalui qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala dan tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan ini adalah ilmu. Ya. Nah, dari 9 itu kita simpulkan 1 saja, ilmu. Ya, nah itu nanti kita akan simpulkan. Kita sebut dulu. Nah, sehingga kita selesai berbincang ada 9 yang didatangkan oleh musannif kepada kita. Nah, malam ini kita jumpa yang ke-5. Kata musannif rahimahullah ta'ala, jalan ke arah sebab mereka sabar. Memikul ay menerima dan melalui. Memikul ay menerima dan melalui. Qada, qadar dan takdir. Ya, kita lazim menyebut ketiga-tiganya. Kita tidak menyebut 1 atau 2 saja. Ya kan? Jalan ke arah sebab mereka sabar memikul. Sabar memikul ay menerima dan melalui. Qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala ay dalam kehidupan, ya, adalah kerana mereka mengetahui adanya ilmu Allah Subhanahu wa taala yang melihat hambanya yang telah ditimpa bala. Nah, jadi makin di sana, ya, adalah kerana mereka mengetahui adanya ilmu Allah Subhanahu wa taala yang melihat hambanya yang telah ditimpa bala. Nah, jadi pada perkara kelima ini, sebab kenapa hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala seperti kita dapat menerima dan melalui qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan ini, ya, dan tidak merosakkan hubungan kita dengannya adalah kerana kita mengetahui. Ya, perkataan di situ adalah mengetahui. Nah, mengetahui tidak cukup, kita cakap sudah, ya. Lebih tepat adalah mengetahui ay memahami. Adalah kerana mereka ay kita mengetahui ay memahami, ya, adanya ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita memahami adanya ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ilmu, ya. Nanti dalam usuluddin, ya, nanti kita belajar usuluddin, belajar tauhid, kita belajar tentang ta'lu ilmu. Ta'lu ilmu. Ya. Sifat ilmu Allah SWT itu ada ta'lu'nya. Ya. Nah, seluruh seluruh sifat
Bukan seluruh sifat. Kita mau sebut macam mana kasih mudah supaya kita tidak bercanggah dengan usuluddin. Seluruh sifat perbuatan. Seluruh sifat perbuatan, ada dua ya sifat perbuatan. Satu, ma'ani dan satu lagi ma'nawiyah. Ya. Ma'ani dan ma'nawiyah. Seluruh sifat ini tertakluk kepada ilmu. Panggil ta'luk ya. Pada menggambarkan bahawa ilmu Allah Subhanahu wa taala itu sempurna dan meliputi sekalian sifat ma'ani dan ma'nawiyahnya. Ya. Meliputi sekalian ma'ani dan ma'nawiyahnya. Jadi seolah-olah ya, ini seolah-olah ini sifat ma'nawiyah. Ya. Ini sifat ma'ani. Ya. Dan ini sifat ilmu. Nah, jadi gambarannya di sana adalah ilmu, sifat ilmu Allah Subhanahu wa taala. Gambarannya adalah sifat ilmu Allah Subhanahu wa taala meliputi ya ke atas ma'ani dan meliputi ke atas ma'nawiyah. Hui, lebay. Mak pergi mana? Dia duduk di mana tadi? Dari mana dia tu? Fiji tu. Oh. Okey. Apa ya? Sifat ilmu Allah SWT meliputi ma'ani dan meliputi ma'nawiyah. Ya. Jadi meliputi itulah yang kita kaitkan dengan ta'luk. Nanti dalam ilmu tauhid lebih detail ya, lebih halus ya. Lebih halus terkait ta'luk itu. Okey, jadi yang kita maksudkan ilmu itu dalam pengertian kita di sini adalah meluas mengatasi yang lain. Contoh ya, apabila kita menyebut sifat ma'ani. Nah, antara sifat ma'ani itu apa? Orang tahu? Kamu kena rotan kah? Kamu orang ni time aku panas-panas ni jawab merapu saja. Sifat ma'ani juga. Kelang kabut saja kau. Nah, kenapa kau tengok-tengok Mizi, kenapa? Aku bukan terima Mizi. Dia cakap 100 kali betul pun aku tidak terima. Aku mau dengar dari kau. Jadi, tadi kau cakap sudah kan? Nah, kenapa kau tiba-tiba jadi begitu, kenapa? Nah, jawapannya mudah saja. Kau tidak yakin dengan apa yang kau tahu, betul kan? Nah, itu. Ini salah satu kelemahan kamu orang dalam belajar. Tidak yakin, tidak tahqiq dengan apa yang kamu orang tahu. Sebut ma'ani saja. Qudrah, iradah. Kelang kabut sudah. Macam mana kamu orang mau mengajar orang? Pikir, bah. Jangan terus-terus bodoh. Semakin lama semakin berkembang kita sepatutnya. Nah, terus. Apa tiba-tiba datang ilmun pula? Nah, bukan masanya kau menghitung jari, bah. Ya. Bila tanya terus saja. Kerana perkara itu belajar setahun yang lalu. Nah, kita ambil satu. Salah satunya, qudrah, iradah, sama. Ya. Kita ambil sifat sama daripada apa ya? Daripada sifat ma'ni. Sama ya. Artinya mendengar. Nah, mendengarnya Allah Subhanahu wa taala itu dengan ilmunya. Begitu apa maksud?
Ya, yang meliputi sifat mendengar Allah SWT itu adalah ilmunya. Nah, sama macam kita juga makhluk kan? Bukan sama macam kita. Maksudnya makhluk juga sifatnya, keadaannya begitu. Kita mendengar dengan ilmu. Jika kita tidak ada ilmu, yang kita dengar kita tidak tahu apapun. Betul kan? Paham nggak? Paham nggak? Nah, kita mendengar itu dengan ilmu. Sekiranya kita tidak mempunyai ilmu, kita tidak tahu apapun yang kita dengar. Betul? Nah, kita dengar radio, ini ceramah apa? Ceramah agama. Kenapa kita boleh menafsirkan itu ceramah agama? Kenapa, Sheila? Karena ilmu. Jelas ya? Nah, artinya kita mendengar dengan ilmu. Paham ya? Jelas ya? Nah, Allah Subhanahu wa taala Maha. Ya, kita sebutkan Maha ya. Maha artinya tidak ada perbandingan. Ya. Nah, Allah Subhanahu wa taala Maha Sama'. Kenapa? Karena sama'-nya itu diliputi oleh ilmu. Nah, kiaskan kepada yang lain. Ya. Nanti kita belajar usuluddin senang saja. Nah, sama basar. Basar Allah Subhanahu wa taala diliputi oleh ilmunya yang maha ilmu. Nah, kalau ilmu kita terhad, betul kan? Nah, berarti lihat kita juga dengan ilmu. Sekiranya kita tidak lihat dengan ilmu, kita tidak tahu apapun yang kita lihat. Nah, ini kipas. Kenapa kita bilang ini kipas? Karena ilmu kita telah mengajar kita bahwa ini adalah kipas. Betul? Paham nggak? Nah. Paham kau? Nah, kau sekarang paham. Besok kutanya tidak paham. Aku marah sudah sekarang nih. Jangan tidak paham. Okey. Jadi katanya sebab mereka sabar memikul ai menerima dan melalui qada qadar takdir Allah Subhanahu wa taala apapun adalah kerana mereka mengetahui ai memahami adanya ilmu. Memahami adanya ilmu ai memahami ta'alluq ilmu ai memahami meliputinya ilmu Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Sisi lain disebut maha kan? Maha hebatnya ilmu Allah Subhanahu wa taala. Nah. Maha bodohnya kita. Bukan bodoh, jakun pun kita. Kan? Belagak pandai, tidak sedar diri. Nah, itu kita lah. Ya. Kerana mereka mengetahui ai memahami adanya ilmu Allah Subhanahu wa taala. Nah, adanya ilmu, satu ilmu yang berdiri dengan sifat, satu ilmu yang berdiri dengan zat. Ya. Nah, ini ilmu yang berdiri dengan zat yang kita sebut ini. Ilmu yang berdiri dengan sifat dia termasuk di dalam sifat ma'ani, betul? Nah. Boleh fahamkah? Yang tidak belajar langsung usuluddin tidak faham. Jangan tipu Walid, Pak. Ya. Akan blur saja. Okey. Jadi dalam konteks kita belajar ilmu tasawuf ini adalah kita mengetahui, kita memahami Allah Subhanahu wa taala melakukan apapun di atas ta'alluq ilmunya. Begitu ya. Nah, Allah lah yang Maha tahu kenapa dia datangkan hujan, kenapa dia datangkan banjir, kenapa dia datangkan ribut, kenapa dia datangkan itu, datangkan ini. Sedangkan itu semua menyusahkan atau memayahkan ataupun akan menyakitkan hamba-hambanya, kan? Nah, dia yang Maha tahu. Nah, apabila kita sebagai si hamba mengetahui bahawa Allah mendatangkan apapun sabit dengan ilmunya yang Maha mengetahui, nah, di sana berarti ada kebaikan. Kan? Ada kebaikan. Seperti mana ayahmu merotanmu. Seperti mana ibumu merotanmu.
Nah, dia mendatangkan kesakitan kepadamu. Apakah kesakitan yang dia datangkan itu keburukan untukmu? Silakan. Nah, demikian juga Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita mengetahui bahwa kesakitan yang diberikan kepada kita, kepayahan yang diberikan kepada kita, ya, adalah untuk kebaikan kita. Nah, di situ kita menjadi redha, betul? Ya. Kita menjadi orang yang menerima. Kan? Faham enggak? Nah, begitu, Pak. Jadi mengetahui ai memahami. Nah, Sheila pun faham. Mamaknya rotan sampai sampai berbekas di punggungnya itu adalah kerana apa? Ya, mamaknya merotan si Sheila, berbekas dia. Nah, sakit dia. Tapi Sheila memahami bahwa mamaknya itu sayang kepadanya. Betul kan? Nah, selesai, Pak. Sheila dapat menerima dengan redha. Kan? Nah, jika tidak, dia nanti pack pakaiannya, dia lari. Kemana? Ke Filipina. Gitu kan? Atau lari kemana dia? Ke Indun. Nah. Atau dia lari mengikut anjung. Dan membiarkan Atul. Paham kah? Boleh faham kah? Siapa yang tidak paham? Kau paham kah, Sofia? Paham Walid? Nah, Walid memang paham, Pak. Jika aku tidak paham, aku tidak boleh mengajar kamu orang, tahu kah? Paham kau, Lina? Nah, itulah maksudnya, ya. Kerana mengetahui ai memahami adanya ilmu Allah Ta'ala yang melihat hambanya yang telah ditimpa bala. Yang melihat, melihat di situ dengan makna mengetahui. Nah, itu baru betul, Pak. Kan? Dalam arti kata yang Allah Maha tahu, Pak. Dia kasih bala untuk apa? Tujuannya apa? Ya. Dan dengan ilmu yang diberikan Allah kepada kita, kita juga tahu. Tahu sudah kita apa? Allah memberikan ujian kepada kita. Tujuannya apa? Tahu sudah kita kan? Nah, tahu sudah? Nah, Bakil, Pak, kau riwayatkan keempat-empatnya itu apa? Tujuannya apa? 4 ke 3 ke? Aku pun tidak tahu. Menjadi pilihan, bah, untuk memilih. Kau ingat apa? Ini pilihan raya kah? Untuk menjadi pilihan Allah SWT. Nah, jelas. Berarti apabila kita memahami, nah, kita boleh terima kan? Nah, Allah SWT mendatangkan ujian kepada kita, bala kepada kita. Tujuannya ada 4. Pertama, menghukum kita jika kita berdosa, begitu begini kan? Nah, alhamdulillah kita. Ya, yang kedua, apa? Membersihkan dosa-dosa kita. Ya, membersihkan kotoran-kotoran yang ada pada rohaniah kita. Nah, kita paham, kita mengetahui, kita memahami. Nah, alhamdulillah, mudah-mudahan. Itu kan, dan seterusnya. Begitu. Jelaskah? Terus. Jadilah mereka orang yang sabar dan redha akan bala tersebut. Nah, jadi kita pun jadi sabar. Nah, sabar dengan makna yang kita sebutkan dapat menerima dan melalui, ya, bala tersebut, ujian tersebut. Seperti mana contohnya Sheila dirotan oleh mamaknya sampai berbekas-bekas. Nah, tapi Sheila memahami bahawa mamaknya menyayangi dia. Nah, Sheila pun dapat melalui keadaan itu tanpa rosak hubungan Sheila dengan mamaknya. Betul kan? Nah, begitu. Kemudian kata musannif yang ke-6, boleh mau cepatkan ya. Yang ke-6, sebab mereka sabar memikul qadar dan qada Allah SWT. Sebab mereka sabar memikul ai menerima dan melalui qadar ai qadar takdir Allah Subhanahu wa taala adalah kerana ternampak nyata. Jadi makinkan, adalah kerana ternampak nyata jamalnya, yakni keindahannya.
Jamalnya ay Allah Subhanahu wa taala. Nya dhamirun mustatirun ilaih. Ya, dhamir mustatir yang kembalinya adalah Allah Subhanahu wa taala. Takdirnya huwa di situ. Ternampak nyata jamalnya. Nah, kita semua orang belajar sudah jamal ini ya. Jamalnya yakni keindahannya Allah SWT. Umpama katanya, umpama, nah sebagai contoh, umpama ini istilah lama ya. Istilah klasik sudah. Orang sekarang tidak pakai lagi umpama. Kalau pakai pun disebut perumpamaan. Ya kan? Satu nama khas itu perumpamaan. Contoh, sebagai contoh katanya. Apabila tajalli dengan makna dizahirkan. Tajalli dengan makna dimanifestasikan. Tajalli dengan makna dinampakkan. Umpamanya contohnya apabila tajalli jamalnya. Apabila tajalli dinampakkan, dimanifestasikan, dizahirkan jamalnya. Jamalnya keindahannya Allah Subhanahu wa taala. Ke atas seorang hambanya, hambanya hamba Allah Subhanahu wa taala ketika datangnya bala itu. Nah, dalam arti kata yang lain, ketika dia berdepan dengan bala, di sini pakai istilah bala. Kemudian kita aikan dengan ujian kan. Nah, bala ujian. Nah, dia melihat di situ ada keindahannya tersendiri. Ya, ini satu hal yang pelik. Dalam ujian, dalam bala ada keindahannya. Ya kan? Dalam ujian, dalam bala itu ada keindahannya. Adapun keindahan yang terlihat di dalam ujian ataupun di dalam bala, apabila Allah menyingkapkan daripada kita, ya, Allah menyingkapkan daripada kita tabir, ya, sehingga kita dapat melihat atau dapat merasakan, ya, ada keindahan di dalam ujian itu. Nah, boleh paham enggak? Kau paham enggak, Bangkil? Kau paham pun tidak apa, tidak paham pun tidak apa, Bangkil. Letih aku mengajar kau. Nah, aku pun letih sudah. Sampai peringkat ku rasa letih sudah. Mungkin aku mau mati sudah. Okey, katanya sebab mereka sabar memikul menerima qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala adalah kerana ternampak. Nah, ternampak di sini bukan nampak mungkin dengan mata zahir dan mungkin dengan mata batin begitu kan. Nah, jadi istilah mata zahir, mata batin itu pun nanti kita syubha di sana. Nah, cukup kita menggunakan istilah yang kita belajar. Ya, ternampak itu musyahadah dan mukasyafah. Ya, nah itu istilah yang kita belajar sudah. Ternampak nyata jamalnya keindahan Allah SWT. Umpama contoh, apabila tajalli, apabila dizahirkan, dimanifestasikan jamalnya keindahannya Allah SWT ke atas seorang hambanya. Ke atas seorang yang di sini disebut seorang. Kenapa? Kerana tidak semua orang Allah mentajallikan kebesarannya secara begini. Tidak semua orang. Ya. Dalam keadaan yang umum, Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada mereka sir alami dengan sir nafsi saja. Nah, itu bagi orang yang mau berfikir. Nah, jika dia tidak mau berfikir, jika dia tidak termasuk dalam ulul albab, nah, sir alami pun tidak memberi makna apa, sir nafsi pun tidak memberi makna apa, betul kan? Ya. Nah, bagi orang yang berfikir, nah sangat memberikan manfaat besar bagi sir alaminya dan sir nafsinya. Nah, adapun dalam hal ini, hal yang kita bincangkan ini, nah ini terkait dengan khawasul khawas. Terkait dengan khawas dan khawasul khawas, bukan khas. Ya. Nah, di sana kita bahagikan orang dalam menerima
Anugerah Allah Subhanahu wa taala ada 3 kan? Ada 3 jenis. Ya, ada 3 jenis mewakili 3 keadaan orang yang menerima kurnia dan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Yang pertama kita sebut sebagai khas, kadang-kadang disebut 4, kadang-kadang disebut 3 saja. Yang kedua disebut khawas. Yang ketiga disebut khawasul khawas. Orang ini juga menerima anugerah Allah Subhanahu wa taala. Anugerah dan kurnia Allah Subhanahu sama saja. Ya. Nah, dari segi menerima anugerah dan kurnia Allah Subhanahu wa taala sama saja. Ya. Nah, yang membezakan nantinya apa? Yang membezakan nantinya tahap penerimaan. Ya. Tahap penerimaan itu nanti membezakan. Nah, orang-orang yang khas tahapnya begini. Mungkin tahapnya kita katakan rendah kan. Nah, orang-orang yang khawas tahapnya begini. Manakala orang-orang yang khawasul khawas tahapnya lebih tinggi. Ya. Dalam menerima apa yang kita sebutkan sebagai kurnia dan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah. Jadi tidak sama. Jadi demikian juga kalau ditanya siapakah orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala mentajallikan jamalnya. Siapa? Nah, para ulama berbeza pendapat. Ada ulama yang mengatakan orang-orang khas juga Allah mentajallikan kepada mereka. Yang lain mengatakan orang-orang yang paling rendah adalah khawas, orang-orang khawas dan orang-orang khawasul khawas. Ya. Nah, jadi kalau kita sepakat dengan pendapat yang mengatakan orang-orang khawasul khawas, nah kita sepatutnya berusaha untuk sampai kepada khawas ataupun khawasul khawas, gitu kan? Nah, jika kita sepakat dengan pendapat yang mengatakan khas pun diberikan oleh Allah SWT, nah berarti kita adalah orang-orang yang beruntung, gitu kan? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merasakan kepada kita, paling tidak merasakan kepada kita indahnya, gitu kan? Gitu. Betul kan? Tadi kita contohkan Sila kena rotan. Nah, Sila memahami bahawa mamanya sangat sayang kepadanya. Karena itu rotannya Sila. Kebetulan Sila adalah seorang yang sangat degil. Dia mau jadi jantan. Kan? Ayahnya mau dia perempuan, karena dia memang perempuan. Tapi dia mau jadi jantan. Nah, ketika itu mamanya rotan si Sila. Mamanya rotan si Sila sakit, menanggung sakit, berbekas saja di punggungnya, di kakinya, di tangannya, gitu kan. Tapi Sila tahu bahwa mamanya sangat sayang kepadanya, gitu kan. Nah, 10 tahun kemudian Sila akan merasakan betapa indahnya, gitu kan. Kalau mamaku tidak rotanku begini, mungkin aku jadi tomboy saja, gitu kan. Paham gak Sila? Nah, contoh ya. 10 tahun kemudian kan, sekarang 15, 10 tahun kemudian 25. Nah, baru dia melihat keindahan itu, baru dia merasakan keindahan itu. Nah, jika mamaku tidak rotanku ketika berusia 15, 16 tahun, nah sekarang aku jadi separuh jantan, separuh perempuan. Nah, kerana mamaku rotan pada usiaku 15, 16 tahun, nah sekarang aku menjadi perempuan tulin. Jelas kan? Nah, kau melihat itu adalah satu keindahan. Paham tak? Nah, sama saja. Rantau pun serupa juga, Pak. Kalaulah ku dengar cakap mamaku dan ayahku, ya, pada usiaku 16, 17, 18 tahun itu hari, kakiku tidak patah, Pak. Tapi ku tidak dengar. Kuwili juga, Pak, patah kaki. Nah, cacat selamanya, Pak. Si rantau itu cacat orangnya, kamu orang tahu tak? Jadi kalau mau ambil dia, mas kawinnya murah saja. Karena dia ada kecacatan, tahu tak? Kakinya patah itu. Paham tak? Nah, okey. Jadi kalau rantau dia fikir 20 tahun kemudian, 10 tahun kemudian, sekarang berapa? Katakan 20, 22 katakan. Lagi 5 tahun dia terfikir. Sekarang pun dia terfikir sudah. Kan tahu kan? Nah, terfikir sudah, Pak. Kalau aku dengar cakap mamaku, ayahku, jangan keluar malam-malam wili-wili motor. Nah, aku pun tidak patah kaki begini. Nah, itu antara tajalli kan? Nah, dia melihat bahawa tegahan
marahnya si ayah, marahnya si mamaknya, marahnya orang, satu kebaikan kepadanya. Baru dia nampak sekarang. Faham tak? Nah, itu bentuknya. Boleh faham tak? Nah, macam kamu orang juga, Pak. Aku marah saja, kamu orang pun tarik muka 14. Tahu muka 14? Muka macam kuali yang kita buang belakang itu. Itu muka 14. Kan 16 kah kuali itu? Aku pun tidak tahu. Kena marah saja, tarik muka 16. 14, 16. Sekarang, tapi 10 tahun akan datang, kamu orang akan melihat, Masya Allah. Ya, betapa indahnya marah-marah si Walid itu. Nah, itu jam Walid tidak ada, sudah mati sudah. Kan? Itu. Paham tak? Paham tak, Fas? Nah, kau pun marah-marah saja. Bukan kau kan masuk dalam Facebook Walid marah kau? Kan? Kan ya? Ada siapa masuk dalam Facebook Walid marah-marah? Nah, begitu, Bang. Contoh ya, yang Walid cerita-cerita ini contoh untuk menunjukkan kepada kita betapa Allah Subhanahu wa taala boleh mentajallikan ya keindahannya. Nanti pertanyaan yang timbul, apakah itu tajalli keindahan Allah Subhanahu wa taala? Ya. Kerana keindahan Allah Subhanahu wa taala bukan dilihat pada zat. Selama-lamanya kita tidak akan memahami zat. Tetapi keindahan Allah Subhanahu wa taala itu tetap dilihat pada sifat dan perbuatannya, sifat dan af'alnya, betul? Nah, selama-lamanya. Kalau zat itu nanti di hadapan Allah SWT di hari akhirat kelak. Itu sepakat sudah para ulama ahli sunnah wal jamaah. Ya. Nah, ketika di dunia, keindahan itu bukan zat yang dilihat. Selamanya kita tidak akan melihat zat Allah Subhanahu wa taala. Itu pegangan kita ahli sunnah wal jamaah. Nah, yang kita lihat nantinya apa? Yang ditajallikan kepada kita nantinya apa? Yang ditajallikan itu adalah selain disebut sifatnya, ya kan? Af'alnya, yang lain mengatakan kebesarannya, jamalnya, jalalnya, dan kamalnya. Nah, kebanyakan ulama menyebut begitu. Jelasnya? Nah, itu. Jadi sekurang-kurangnya kita dapat melihatnya. Masya Allah. Ya kan? Nah, jadi katanya, umpamanya apabila tajalli jamalnya ke atas seorang hambanya ketika datangnya bala itu. Nah, ketika datangnya bala, dia berdepan dengan bala, dia berdepan dengan ujian. Nah, Allah mentajallikan keindahannya. Ya. Sakitnya itu pun hilang katanya. Maka akan hilang sakit itu. Seperti mana contohkan sila tadi. Nah, walaupun situasinya mungkin berbeza. Nah, mamaknya rotan. Nah, ketika itu mungkin dia marah. Tidak puas hati dan sebagainya. Tapi 10 tahun akan datang, nah itulah yang sangat membahagiakan. Paham tak? Nah, jadi dalam hal ini bukan keadaan seperti sila tadi. Hal ini dalam keadaan berdepan saja dengan musibah, berdepan saja dengan ujian, berdepan saja dengan bala. Nah, Allah membuka mukasyafah, musyahadah kita, musyahadah dan mukasyafah kita melihat keindahannya itu, keindahannya ujian yang sedang kita hadapi. Nah, berarti direct begitu. Paham tak? Nah, inilah kenapa dan mengapa para ulama mengatakan untuk orang-orang yang khas dan untuk orang-orang yang khawas dan khawasul khawas, ya. Karena tidak mungkin berlaku kepada orang khas saja, orang awam. Okey. Kemudian katanya apabila dia melihat kepada jamalnya, kita sebut apa tadi? Jamalnya sifat dan af'al Allah Subhanahu wa taala, ya. Sakitnya itu pun hilang. Sakitnya itu pun hilang. Kenapa? Kerana ia memperolehi nikmat. Nah, apa nikmatnya? Antara nikmatnya adalah tajalli, jamal, kamal, ya, jalalnya Allah Subhanahu wa taala. Berarti tajallinya, jalal, jamal, kamalnya Allah Subhanahu wa taala adalah satu nikmat. Nah, begitu. Betul bukan? Nah, kita bercakap dengan penuh kesedaran. Allah mentajallikan jalalnya, kebesarannya, jamalnya, keindahannya, kamalnya, kesempurnaannya. Nah, itu ternyata menjadi nikmat kepada kita. Jika Allah tidak mentajallikan begitu,
Nah, kita pun mungkin terpengaruh saja dengan yang macam-macam, kan? Nah, kalau sebelah Sabah sana, Sabah Sarawak sana, kalau jadi Kristian dapat duit. Nah, kau tidak pernah dengar ke Makil? Kau katak bawa tempurung saja, Pak. Kan? Negeri kau sendiri pun kau tidak tahu. Nah, kami di sini tahu saja apa aktiviti yang berlaku di Sabah. Apa yang sedang berlaku, apa yang sedang berkembang. Kami tahu saja. Kamu orang di Sabah tidak tahu. Tahun 2020, 3.000 orang, 3.000 yang berdaftar tukar agama. Daripada Islam kepada Kristian. Berdaftar, yang tidak berdaftar tidak diketahui. Tahu tak? Nah, kamu orang tahu tak? Itu. Sarawak, tahun 2020, 11.000 orang. Sarawak lagi laju. Kerana di Sabah, fokus dakwah sudah tumpu di Sabah, berarti terpinggir Sarawak. Nah, sekarang di Sarawak. Itu hari orang fokus Sarawak, tinggal Sabah, dan Sabah naik. Nah. Kenapa orang pilih Kristian? Kerana dikasih upah. Ketika kau menyertai Kristian 2-3 bulan dikasih upah. Nah, lepas itu ditinggal saja. Itu yang terjadi. Nah, orang-orang yang tidak mempunyai pegangan rusak saja. Ya kan? Nah, puncanya apa? Puncanya kesusahan, kepayahan. Sedangkan kesusahan, kepayahan itu kalau bagi orang yang berilmu, orang yang ada ilmu, nah itu ujian saja. Ya kan? Nah, dia melihat dari sudut itu. Okey, jadi katanya sakitnya itu pun hilang kerana ia memperoleh nikmat seolah-olah ia tidak berasa sakit. Nah, tajallinya yang kita sebutkan tajalli kebesaran. Nah, istilah kita adalah tajallina jalal, tajallinya jamal, tajallinya kamal. Allah Subhanahu wa taala itu berupa nikmat. Ya. Ianya menjadi apa? Ianya menjadi satu nikmat kepada hamba-hambanya, dan inilah yang akan mengeluarkan, membebaskan hamba-hambanya itu daripada rasa sakit menghadapi ujian. Ya. Nah, Walid pernah sembang dengan orang-orang yang mau cerita dengan kamu orang pun bahaya juga sebenarnya keadaan itu, kan. Nah, orang yang hampir mau mati sudah. Ya. Nah, dia ditembak, kena tembak di sini, lehernya, tembus baunya. Nah, dia tidak rasa sakit, bah. Apakah kamu merasakan sakit? Tidak, dari. Jadi kita cakap, kalau sakit kita mau spray apa? Ubat untuk kebas. Nah, jangan. Aku tidak rasakan apa-apa. Simpan ubat itu untuk orang lain, bilang. Jadi kau rasa apa? Aku rasa macam tidak apa-apa. Nah, kemudian perlahan-lahan dia bercakap, aku merasakan semakin indah, semakin indah, katanya, kan. Kemudian syahid dia dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Itu contoh, ya. Nah, kasih contoh saja pada kamu orang. Nanti kamu orang tanya banyak-banyak lagi susah aku, bah, kan? Ya. Ini yang saya duk cakap tadi pasal Haji Lena tadi. Macam Haji Lena tadi saya cakap dah. Kan? Ada dua keadaan tajalli tu. Tajalli yang on the spot, ada tajalli yang beberapa tahun kemudian atau masa yang lain ada. Ya kan? Jadi saya contohkan tajalli itu kepada sila tadi itu untuk menggambarkan yang itu masa akan datang, satu masa. Ya kan? Nah, orang-orang yang Allah tajallikan on the spot adalah orang-orang yang khawas dengan khawasul khawas. Orang-orang yang Allah tajallikan pada mereka satu masa yang lain adalah orang-orang yang khas. Jadi di situ kalau kita faham, kita akan merebut untuk mencapai posisi-posisi yang lebih tinggi lah. Maksudnya supaya kita dapat melihat kebesaran Allah SWT. Bahasa sekarang ni orang cakap melihat kebesaran Allah SWT dalam situasi apapun. Saya katakan begitu. Melihat itu adalah ada keadaannya. Satu, melihat dengan yang kita sebutkan sebagai musyahadah dengan mukasyafah. Satu lagi keadaan adalah dengan merasakan. Jadi kalau kita kombinasikan, benda itu sama saja. Ya kan? Kita merasakan. Macam kita merasakan sekarang lah.
Sekarang kita merasakan begitu indahnya duduk di dalam majlis ilmu, begitu indahnya duduk di dalam zikir. Tapi satu masa dulu kita dangdut lagi indah, karaoke lagi indah, jangan merapu lagi indah. Jadi itulah perbezaan-perbezaan pada menggambarkan situasi khas khawasul khawas itu. Kan? Jadi mungkin kalau kita indah dengan benda-benda yang merapu, benda-benda yang tak berhubung dengan Allah, mungkin kita tak termasuk di dalam listing, ya. Kita tak termasuk di dalam list khas kah? Khas pun tak sampai. Mungkin apa istilah sebelumnya kita pun tak tahu nak sebut. Tak termasuk di dalam list itu. Sekarang syukur alhamdulillah kita termasuk di dalam list. Kalau tidak khawas, khas. Itu paling-paling rendah kita khas. Kurang-kurangnya, kan? Ya, kita tidak melihat kepada apapun yang lain yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT sekalipun, ya, pandangan kita nampak syok, nampak indah, nampak sebagainya. Kita lebih cenderung kepada sesuatu yang menghubungkan kita dengan Allah SWT sekalipun, ya, sekalipun orang kata apa? Penuh dengan kekurangan, kelemahan dan sebagainya. Begitu. Boleh clear majlis lah. Saya duduk cerita tadi tengok majlis syok, letih. Saya suspek dah, hati saya suspek, saya mesti majlis tanya. Itu yang saya okey. Jadi katanya seolah-olah ia tidak berasa sakit apabila dia melihat ataupun merasakan nikmatnya tajalli itu. Di situ dah hilang rasa sakit baginya. Ya, orang yang susah hilang rasa kesusahannya. Orang yang sakit hilang rasa sakitnya. Orang yang pedih hilang rasa kepedihannya. Kan? Nah, itu sangat jelas. Kalau kita belajar psikologi pun sama saja. Di Amerika, di Nevada, ada sebuah hospital. Hospital ini untuk tentera. Nah, dia punya nurse-nya semua telanjang saja. Doktornya pun telanjang juga. Pesakitnya pun ditelanjangkan juga. Nah, bila dia sakit, kena tembak apa macam itu, macam ni, masuk hospital itu, nah dia nanti hilang rasa sakit. Sebab tengok nurse-nurse-nya semua telanjang. Nah, cerita itu keluar di dalam majalah apa? Lupa sudah dulu. Times kah? Ada keluar dalam majalah itu. Dulu Walid dengar cerita macam, betul kan? Rupanya betul. Hospital tentera. Jadi dia menggunakan pendekatan, ini orang-orang yang luar daripada hubungan dengan Tuhan, kan? Nah, dia melihat bahawa ini adalah satu perkara nikmat bagi orang-orang yang sakit. Nah, atraktif, penarikan. Nah, jadi dia buat begitu. Jadi orang-orang yang sakit tadi, dia mau datang hospital saja. Nah, kalau kita di sini pun buat begitu, semua orang mau masuk hospital. Sakit gigi pun mau masuk hospital juga. Contoh. Kenapa? Karena mereka melihat itu adalah satu nikmat. Nah, sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala membuka, menunjukkan, merasakan kepada kita nikmatnya, masya-Allah. Ya, yang menjadi kepayahan kita berada di atas nikmat tapi masih tidak merasa nikmat. Nah, itu yang menjadi kepayahan kita, kan? Kita berada di atas nikmat sudah. Sangat nikmat. Nah, ini ilmu dan sebagainya ini sangat nikmat sebenarnya. Ya. Tapi kita tidak merasakan nikmat. Nah, apabila kita tidak merasakan nikmat, nah kita mencari ruang-ruang untuk memboloskan diri, melepaskan diri daripada ilmu. Rugi saja kita, kan? Umpamanya, contohnya cerita tentang beberapa orang wanita yang terpersona melihat kecantikan rupa Sayyidina Yusuf alaihissalam. Nah, ini termaktub di dalam Al-Quran, kisahnya. Ya. Jadi Walid tidak perlu menceritakan lagi tentang itu. Nah, kalau cerita, kamu orang syok dengar cerita saja. Nah, termaktub di dalam Al-Quran kisahnya Nabi Yusuf alaihissalam yang terfitnah, teruji, ya, dengan Zulaikha. Nah, ada sebut Zulaiha, ada sebut Zulaikha. Ya. Apabila Zulaikha ini merasakan dia tertampar dengan permasalahannya,
Nabi Yusuf itu kan ditangkap seorang banduan gitu kan. Nah, seorang banduan, Zulaikha boleh jatuh cinta kepada seorang banduan. Zulaikha boleh jatuh cinta kepada seorang tawanan Firaun, gitu kan. Nah, ini menjadi satu apa? Menjadi satu hal yang sangat memalukan ya pada masa itu. Ya, memalukan. Nah, orang-orang ketawa saja lihat Zulaikha. Ya. Orang-orang, wanita-wanita pada ketika itu melihat Zulaikha ketawa saja. Macam mana seorang putri boleh jatuh cinta kepada banduan, boleh jatuh cinta kepada tahanan, gitu kan. Nah, orang-orang ketawa saja. Zulaikha karena tertampar dengan hal itu, dipanggilnya istri-istri pembesar-pembesar yang ketawa kepadanya. Kan? Dibawakan buah, katanya buah apple. Diberikan seorang sebilah pisau untuk mengupas buah apple. Nah, kemudian dipanggil Nabi Yusuf lalu saja berjalan di depan mereka. Nah, ketika Nabi Yusuf AS berjalan di depan mereka, mereka memotong sambil mengupas buah itu, terpotong tangan sendiri, tidak sedar. Sudah sedar berdarah saja. Tahukah? Nah, kenapa? Kerana terpesonanya mereka dengan indahnya wajah baginda Nabi Allah Yusuf AS. Nah, kalau baginda Nabi Allah Yusuf AS begitu indah wajahnya, apalagi Tuhan yang menciptakannya. Nah, begitu pandangan ilmiah, gitu kan? Nah, sudah tentu yang maha menciptakan itu maha jamal juga, ya kan? Nah, begitu. Paham tak? Itu yang dimaksudkan. Ya, jadi daripada kisah ini, daripada cerita ini, untuk menggambarkan apa? Ya, cerita tentang beberapa orang wanita yang terpesona melihat kecantikan rupa Sayyidina Yusuf sambil memotong tangan mereka tanpa berasa sakit. Nah, itu mesejnya mau lihat di situ. Mereka memotong tangan mereka, menghiris tangan mereka tanpa rasa sakit. Lantaran nikmat melihat rupa Nabi Yusuf AS itu. Ya, Allah mentajallikan, gitu kan. Nah, kalau ditanya di situ, itu pengikut-pengikut Firaun pun ditajallikan oleh Allah SWT. Itu mukjizat Nabi. Ya, bukan kerana orangnya, bukan kerana orang-orang pengikut-pengikut Firaun itu. Itu mukjizat kepada baginda Nabi Allah Yusuf AS. Ya, ketika itu Nabi sudah dia. Ya, diangkat menjadi Nabi sudah. Ya, begitu. Allahu Akbar. Nah, di sana kalau kita faham, lebih banyak Allah mentajallikan kebesarannya, mudah-mudahan lebih membaikkan kita, gitu kan? Lebih banyak Allah mentajallikan kebesarannya, dan kita dalam keadaan boleh melihat musyahadah dan mukasyafah, dan boleh memahami, ya, boleh memahami seluruh tajalli itu. Nah, ini akan menyebabkan kita semakin kuat hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Semakin kuat. Sekarang kita lemah saja mungkin begitu kan. Nah, kenapa? Kerana kita tidak terdedah kepada tajalli itu. Nah, itu sebahagian komen ulama ya. Kita tidak terdedah kepada tajalli itu. Nah, tajalli itu nanti berlaku kepada peringkat-peringkat. Kalau kita bersandarkan kepada maqam, nah, Allah SWT nanti mentajallikan pada semua keadaan. Tetapi maqam yang paling banyak Allah mentajallikan adalah muqarrabin, muhafizin, muqarrabin, nah lebih-lebih lagi salihin, syuhada, siddiqin. Nah, itu komentar para ulama. Jadi kalau kita mau Allah mentajallikan, mungkin saja Allah mentajallikan, ya. Tetapi dalam konteks yang sentiasa Allah mentajallikan, berarti kita perlu berada di posisi makam yang tinggi. Nah, begitu. Dan di sanalah kenapa adanya dalam kerohanian, ya, dalam ilmu kerohanian adanya riyadhah, ya, yang nanti menaikkan kita setahap kepada setahap, ya, yang akan berada di posisi-posisi Allah membuka kepada kita, mentajallikan semua perkara. Ya. Faham tak? Okey, terus kita. Yang ketujuh. Jalan menyebabkan mereka sabar memikul menerima dan melalui. Qadar Allah. Di sini bilang qadar Allah saja. Kita pakai ketiga-tiganya. Qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala. Dalam kehidupan ini. Adalah kerana
orang yang sabar itu akan mendapat keredaan dan kurniaan Tuhan. Makin di sana. Jadi yang ketujuhnya, antara sebab kita dapat menerima dan melalui qada, qadar, takdir. Bagaimanapun dalam hidup kita ini, dan tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, bahkan semakin membaik, membaguskan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala adalah kerana apa? Karena orang yang sabar itu akan mendapat keredaan dan kurniaan Tuhan. Nah, artinya kerana orang yang berdepan dengan qada, qadar, takdir itu menyedari, memahami. Nah, memahami juga sebenarnya. Nah, kerana orang yang sabar itu bukan orang yang sabar, kerana mereka memahami, ya itu, kerana mereka memahami. Babitkan supaya ayat-ayat itu tidak jadi canggung, ya. Kerana mereka memahami, orang yang sabar itu akan mendapat keredaan dan kurniaan Tuhan. Nah, sebab berdalilkan kepada Al-Quran, ya. Allah Subhanahu wa taala memberi kebaikan, kelebihan kepada orang yang sabar itu bighairi hisab. Nah, kita baca sudah banyak dalil itu. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Dibaca sudah surah Az-Zumar ayat 10. Nah, kerana memahami itu. Ya. Jadi dhabitnya adalah kerana jalan mereka sabar memikul qadar, takdir Allah SWT adalah kerana, ayatnya apa tadi? Kerana mereka memahami, ya. Kerana mereka memahami orang yang sabar itu akan mendapat keredaan dan kurniaan Tuhan. Nah, memahami apa? Nah, ayat itu, surah Az-Zumar ayat 10. Nah, contoh mudah yang dirujukkan kepada surah Az-Zumar ayat 10. Nah, apabila kita memahami surah Az-Zumar ayat 10 terkait dengan orang yang sabar akan mendapat keredaan dan kurniaan Allah SWT. Nah, itu antara lain menyebabkan mereka di situ disebutkan, kita menjadi sabar dalam menerima ujian Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, yang penting kita faham, jangan dengan ujian itu kita semakin rusak dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, hari ini pada masa ini disebabkan kejahilan, ya, ramai saja orang yang rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala kerana ujian itu. Ya. Macam-macam. Orang berniaga merosot sikit, nah mula cari bomoh, cari dukun-dukun sihir. Nah, mula menyihir orang itu, menyihir orang ini dan sebagainya, kan. Nah, itu terjadi. Sangat-sangat terjadi. Ya, kenapa? Kerana tidak sabar. Ya. Nah, kerana tidak sabar. Nah, kenapa mereka tidak sabar? Karena mereka tidak pernah memahami bahwa sabar itulah kunci untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala dan kurniaan Allah yang lebih besar. Faham tak? Nah, mereka tidak pernah memahami itu. Mau faham macam mana, masjid pun tidak mau dengar, datang belajar pun tidak mau dan sebagainya. Nah, berarti hidup dalam keadaan tidak faham agama. Disitulah dasar, disitulah dalil, disitulah hujah. Kenapa agama itu perlu dipelajari? Begitu kan? Agama tidak boleh difahami dengan tengok TV saja, lah. Apalagi main game. Ya kan? Nah, agama perlu difahami dengan belajar. Sunnatullahnya sudah begitu. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, 'allamal Qur'an, yang mengajarkan kita Quran, mengajar juga itu. Belajar mengajar. Apalagi kalau kita baca dalil Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nah, semuanya belajar saja. Ya kan? Macam mana? Iya. Memang berkait, sangat-sangat berkait. Sangat-sangat berkait dengan sir nafsi, sir alami itu adalah objek yang perlu dilihat supaya kita terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. That is the issue.
Sementara yang kita maksudkan tajalli tadi adalah implikasi. Ada kan? Jadi dengan implikasi itu kita nampak begini. Relate kita dengan ini sejalan dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam itulah. Yes. Yes. Ya, itulah hakikatnya. Tapi siapa yang memahami yang tu? Kalau semua orang dia memahami macam tu, berarti itu salah satu sebab kenapa kita sabar, kita boleh memikul, boleh menerima dan melalui qada, qadar takdir Allah SWT. Dan tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah. Yang menjadi permasalahan kepada kita, bila dia tak faham yang itu, dia tak faham yang bila kita sabar, kita dapat keredaan Allah, dan Allah SWT akan memberi kurniaan yang lebih lagi kepada dia. Tak faham yang itu. Di situlah menyebabkan dia jadi rosak hubungan dengan Allah. Bila dia rosak hubungan dengan Allah SWT, maka dia akan ambil tindakan-tindakan untuk bercanggah dengan Allah SWT. Antaranya cari dukun lah. Itu contoh, kan? Cari dukun, mula buat kerja karut lah. Mula buat kerja macam-macam lah. Macam tu contohnya. Boleh clear kita sebut kan? Bentuk dia. Ya, secara tak langsung kita perlu melihat kepada bentuk baru kita senang faham. Saya duduk pusing pi balik ke anak-anak ni, saya takut mereka tak faham. Saya duduk cerita hak ni, dia dalam kepala mereka duduk main game. Baru duduk bunuh orang, tembak. Macam mana? Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi ilmu lah. Buat macam mana? Okey, boleh faham ke? Okey, terus. Jadi katanya, bolehlah dia memikul kesakitan bala yang menimpanya. Oleh kerana dia faham sabar dan dia faham relate hubungan sabar dengan keredaan Allah SWT. Dan dia faham hubungan sabar, keredaan dan kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, dia faham perkara macam tu. Jadi bolehlah ia memikul kesakitan bala yang menimpanya. Jadi dia pun dapat memikul menerima dan melalui dengan tenang. Ya, memikul menerima dan melalui. Itu istilah yang kita pakai. Memikul menerima dan melalui dengan tenang, dengan tidak merosakkan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Dan kita perlu yang itu. Ya, kita perlu yang apapun qadar takdirnya tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah. Kita memerlukan yang itu. Kenapa? Kerana kita mau terus naik. Ya kan? Kita mau terus naik saja. Ya. Kita tidak boleh naik jatuh. Ya. Jadi kita mau semakin lama kita semakin naik berdasarkan kepada jadual makhamat. Kita mau semakin lama kita semakin naik. Macam itu. Ya. Jadi mungkin kita bermula di sini ikut nafsu saja. Kemudian kita tinggalkan, kita bersihkan diri kita. Ya, kita naik di posisi ini. Ya. Kemudian bertahan di posisi ini dengan ilmu, dengan pertolongan Allah SWT, kita naik di sini posisi awam, kemudian naik di sini posisi tawabin, kemudian naik di sini dan naik di sini. Contohnya begitu. Ya. Jadi prosesnya kita adalah menaik. Ya, kita tidak boleh menurun. Semakin duduk di sini turun lagi. Akhirnya kita bahaya kalau di sana. Ya. Faham kah? Ini keadaan. Ya. Ujian kecil besar itu berdasarkan kepada dan mungkin maqamat itu pun berdasarkan. Cuma kita tak tahu nak menafsirkan. Dalam realitinya para ulama mengandaikan saja. Dia andaikan apa? Semakin tinggi kedudukan kita, semakin besar ujian Allah SWT bagi. Ulama mengandaikan begitu. Ya, dalilnya adalah baginda Nabi kita SAW sendiri dan beberapa Nabi yang lain yang digelar dengan ulul azmi. Ya kan? Jadi Nabi-Nabi yang ulul azmi ini, ujian yang dilalui oleh mereka ternyata tidak boleh dilalui oleh umatnya. Kan? Jadi kenapa? Karena mereka adalah ulul azmi. Jadi ulul azmi itu gambaran kepada
ketinggian makam, ya, sekelompok manusia yang bergelar anbiya di situ kan. Nah, ini posisinya di sini. Kita duduk cakap di sini, maka kita relitkan pandangan ulama tadi. Mungkin saja apabila kita berada di makam yang lebih tinggi, kita berdepan dengan ujian yang lebih besar. Nah, kan? Itu Allah SWT yang Maha tahu. Wallahu alam. Jadi kita cuma berdoa, ya Allah, janganlah diuji kita yang bukan-bukan kan. Kita pun tak mampu. Nah, macam itulah. Banyak yang kita tak mampu. Kan? Tapi Allah SWT yang Maha tahu, berdasarkan kepada la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan menguji melainkan apa yang Allah tahu kemampuan kita itu. Itu ya. Wallahu a'lam. Boleh lah. Okey, terus. Jadi katanya, umpamanya orang yang sakit memikul dan menanggung kepahitan meminum ubat yang pahit yang tidak disukai oleh nafsunya, lantaran berharap agar penyakitnya itu cepat sembuh. Nah, jadi ini apa ya? Ini majas untuk memahamkan kita tentang orang yang sabar mendapat keredaan dan kurniaan Allah SWT. Seperti mana kita disuruh makan ubat yang pahit, tapi kita pun makan juga, kan? Ubat itu pahit, sangat pahit, Pak. Kita makan juga ubat itu. Kenapa? Karena kita mengharapkan kesudahannya itu kesembuhan kepada kita. Betul kan? Nah, itu contohnya. Nah, ringkas saja itu. Yang ke-8, jalan yang boleh menyebabkan mereka sabar. Memikul ay menerima, sama saja. Menerima dan melalui qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala ialah lantaran terbukanya hijab. Nah, ialah lantaran terbukanya hijab. Terbukanya hijab ay hijab ruhaniyah. Babitnya, terbukanya hijab ruhaniyah. Nah, apa itu hijab ruhaniyah? Sama saja musyahadah dengan mukasyafah, sama saja. Ya. Kalau di sini dia bilang kasyaf saja. Ini bukan apa ya? Pengalih bahasa yang menulisnya. Ya. Diyaknikan dalam kurungan itu adalah bukan pengalih bahasa, pengalih tulisan. Ya. Adapun terjemahan klasiknya tidak ada perkataan kasyaf. Yang ada adalah hijab saja. Jadi lantaran terbukanya ay tersingkapnya hijab ay tabir. Ya. Tabir apa? Tabir yang menutup mata akal dan mata hati. Kan? Jadi apabila Allah SWT menyingkapkan tabir yang menutup mata akal, Allah menyingkapkan tabir yang menutup mata hati. Kan? Jadi katanya lantaran terbukanya hijab dan sinaran mata hati katanya. Dan sinaran mata hati, yakni sir yang batin. Ya, ini istilah ini kita jangan pakai, nanti kamu orang keliru saja. Ya. Sinaran mata hati artinya mukasyafah, musyahadah yang kita sebutkan tadi sudah. Ya, pakai itu saja. Terbukanya hijab artinya tersingkap, ya. Tersingkap apa? Tersingkap mata hati. Ya, tersingkap mata hati. Nah, hati tergabung dengan akal. Nah, boleh saja kita sebut tersingkap mata akal, tersingkap mata hati, boleh saja. Nah, kemudian katanya yakni sir yang batin. Nah, istilah itu kamu orang jangan pakai lagi, nanti keliru saja. Dipotong saja. Mereka melihat hampirnya rahmat Tuhan. Nah, ketika tersingkap hijab itu, nah mereka melihat hampirnya rahmat Tuhan. Mereka siapa? Mereka yang tersingkap hijabnya itu, mereka yang musyahadah, mereka yang mukasyafah akan melihat hampirnya rahmat Allah SWT. Hampir dengan makna dekatnya, ya, dekatnya rahmat Allah SWT dengan ujian, dengan bala yang ditimpakan ke atas kita. Dalam arti kata yang mudah, nah orang yang ditimpakan ujian, mereka sebenarnya berada dekat dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maknanya.
Nah, cuma kita perlu paham ya. Nah, kalau kita istilahkan ujian secara umum, nah nanti kita tidak sadar diri juga. Kan? Kita nanti tidak sadar diri juga bahwa ujian saja. Padahal itu adalah hukuman daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab itu dalam dalam pencerahan ujian itu ada kalanya bersifat hukuman. Nah, ketika bersifat hukuman, apa yang perlu ada pada kita? Insaf kan? Insaf, taubat. Nah, itu. Nah, kalau kita paham ujian semua umum begitulah, ini ujian saja, Pak. Nah, kita pun tidak insaf, kita pun tidak taubat. Jadi, ujian itu perlu dilihat daripada spesifikasi yang kita sebutkan 4 itu. Ya. Nah, ini Walid ingatkan supaya tidak tertinggal nanti. Nah, jadi kau mengandaikan ini adalah ujian, nah lihat saja kepada spesifikasi itu. Nah, kalau kau orang berdosa, orang yang melakukan kesalahan itu, kesalahan ini, macam-macam dosa kita, nah ketika itu lebih baik kita memahami itu adalah hukuman kepada kita. Ya, lebih baik kita memahami begitu. Paham Sof ya? Nah, jangan kita memahami ini Allah mau pilih aku. Pilih apa? Kau pendosa, Pak. Nah, begitu kan? Paham sila? Nah, sisi lain kalau kita, Masya Allah, dalam keadaan-keadaan yang baik-baik, bagus-bagus saja, gitu kan? Mungkin Allah menguji kita kerana mau membersihkan. Nah, kita ambil yang kedua tadi kan, mau membersihkan rohaniah kita daripada kotoran syirik, kotoran nifak, kotoran fasik dan sebagainya. Nah, berarti bagaimana kita mengukur keadaan ujian itu adalah tertakluk kepada bagaimana keberadaan kita. Nah, begitu. Ya, kalau keberadaan kita penuh dengan lara saja, nah, berarti sesuai dengan laranya bagaimana? Hukumankah? Gitu kan? Nah, jangan kau lara saja pagi, petang, siang, malam, tiba-tiba kau melihat ujian ini sebagai Allah mau pilih aku jadi wali. Bah. Nah, itu gila sudah. Ya, paham tak? Nah, kita sendiri gila dengan perasaan kita, tahu tak? Banyak orang begitu sudah tahu. Nah, dia terperangkap dengan perasaan yang sebenarnya gila saja. Bilang dia sembahyang maghrib di sini, sembahyang isyak di Masjidil Haram bilang. Gila sudah kan? Okey. Jadi katanya, apabila mereka melihat hampirnya rahmat Tuhan, dekatnya dengan rahmat Tuhan, ya. Jadi berada di dalam ujian, ya, berada di dalam ujian berarti berada dekat dengan rahmatnya Tuhan, rahmatnya Allah SWT. Jadi hilanglah kesakitan itu. Nah, hilang kesakitan. Yang namanya sakit itu hilang. Mereka lebih nampak kepada rahmat Allah SWT. Oleh sebab itulah katanya. Oleh sebab itulah. Jika Allah Subhanahu wa taala tajalli kepada orang ahli neraka, hilang kesakitan azab mereka. Ya. Ini terkait dengan nas ya, ada hadisnya tentang ini. Ya. Jika Allah Subhanahu wa taala mentajallikan jalal, jamal, kamalnya ya kepada ahli neraka, nescaya hilanglah kesakitan azab mereka itu. Nah, mereka tidak akan rasa sakit azab itu. Kenapa? Karena hebatnya Allah Subhanahu wa taala, jamal, jalal dan kamalnya. Begitulah juga sebaliknya, ya. Begitulah juga sebaliknya. Jika jamal, kamal dan jalal tambah. Supaya kita tidak tertinggal kalimat-kalimat dasar itu, ya. Begitulah juga sebaliknya. Jika jamal, kamal dan jalalnya Allah Subhanahu wa taala itu terdinding dan terhijab daripada ahli syurga. Nah, orang ahli-ahli syurga terdinding kepada mereka, terhijab kepada mereka jamal, kamal dan jalal Allah SWT. Mereka tidak akan mendapat nikmat yang sempurna di dalam syurga itu. Maka walaupun berada dalam syurga, nah, mereka akan seperti kehilangan nikmat yang sempurna. Kenapa? Karena nikmat yang paling besar adalah tajalli Rabbal Alamin. Nah, itu sepakat para ulama, ya. Sepakat para ulama kita ahli sunnah wal jamaah, nikmat yang paling besar adalah tajalli Rabbul Alamin katanya.
melihat wajah Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak. Nah, itu ada peristiwanya, ada penceritaannya. Ya, orang-orang yang berada di dalam syurga, nah mula-mula seronok saja masuk dalam syurga. Ya, beberapa lama kemudian rasa seperti ada sesuatu yang tidak cukup. Ya, kan? Lebih kurang mula-mula pergi ke mana-mana seronok saja, tapi lama-lama tinggal di situ, boring sudah. Ya, kan? Nah, demikian. Masuk di dalam syurga mula-mula seronok saja. Beberapa masa kemudian, rasa seperti ada yang tidak kena. Ya, menghadap mereka kepada baginda Nabi SAW, memberitahu baginda Nabi. Nah, baginda Nabi SAW menafsirkan apa yang tidak kena itu. Ya, katanya, ya, ahli-ahli syurga mau mendengar suara Allah Subhanahu wa taala. Ya, ingin mendengar suara Allah Subhanahu wa taala. Nah, baginda Nabi SAW sujud kepada Allah Subhanahu wa taala dalam bilangan 4. Ada yang mengatakan 40, ada yang mengatakan 40 hari, ada yang mengatakan 40 tahun. Wallahu a'lam. Sujud kepada Allah SWT. Nah, Allah memperkenankan. Nah, Allah memperkenankan kepada ahli-ahli syurga mendengar suaranya. Nah, Allah Subhanahu wa taala membaca surahnya sendiri. Ar-Rahman 'allamal Quran. Terbodoh manusia di dalam syurga itu. 4 katanya. Mungkin 4 hari, mungkin 40 hari, mungkin 4 tahun, mungkin 40 tahun, mungkin 4.000 tahun. Nah, aku pun tidak tahu, Pak. Para ulama mengatakan begitu saja. Nah, terbodoh. Bukan bodoh sebenarnya. Terpegun. Nah, itu kan. Terpegun mendengar suara Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian setelah sekian lama terpegun itu, masih lagi tidak kena juga, Pak. Minta kepada Nabi SAW. Nabi SAW sujud lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Memohon, ya, bahwa hamba-hambamu di dalam syurga ini mau melihat wajahmu. Nah, baginda Nabi SAW sujud dan minta. Dan Allah SWT memperkenankan. Sehingga melihatlah mereka wajah Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sepakat ulama Ahlussunnah wal Jamaah, ya. Nah, sebab itu ulama Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan wajah Allah hanya dilihat di hari akhirat kelak oleh ahli-ahli syurga. Nah, tatkala mereka melihat wajah Allah Subhanahu wa taala, nah itulah sebesar-besar nikmat. Syurga menjadi tidak ada nilai lagi sudah. Ya, apapun tidak menjadi nilai lagi sudah, melainkan wajah Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang kita sebutkan selalu, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Aku menghadapkan wajahku, rohaniah dan jasmaniahku, kepada Allah Subhanahu wa taala, pemilik 7 petala langit dan 7 petala bumi. Ya. Nah, itu wallahu alam. Dah ada hadisnya tentang itu. Jadi kesimpulannya, melihat wajah Allah Subhanahu wa taala adalah nikmat. Ya. Melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala adalah nikmat. Melihat keindahan Allah Subhanahu wa taala adalah nikmat. Melihat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala adalah nikmat. Ya. Mudah-mudahan kita akan menjadi orang-orang yang seperti itu, ya, mampu melihat dan merasakan apa saja yang terkait dengan Allah Subhanahu wa taala itu sebagai nikmat. Nah, kalau timbul pertanyaan, kenapa kita tidak melihat sekarang? Kenapa kita tidak merasakan sekarang? Nah, jawabannya ada di situ sudah. Mungkin kita terdinding, mungkin kita terhijab. Itu kan? Apa yang menyebabkan kita terdinding dan terhijab? Nah, mungkin saja karena kotoran-kotoran, kita belajar sudah itu, kotoran-kotoran rohaniah itu. Yang namanya mungkin syirik, mudah-mudahan Allah membebaskan kita daripadanya. Yang namanya mungkin nifak, pun mudah-mudahan Allah membebaskan kita daripadanya. Yang namanya fasik, pun mudah-mudahan Allah membebaskan kita daripadanya. Nah, rupanya itulah yang menjadi hijab. Ya, yang menjadi hijab, yang menjadi dinding. Ya, terhijab dan terdindingnya pandangan kita, musyahadah dan mukasyafah kita terhadap jalalah, jamalah dan kamalah Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, ya. Nah, jadi yang ke-8 ini, yang ke-8 ini kalau ditanya siapa? Nah, ini mungkin ya pada sisi ulama kita Ahlussunnah Jamaah mungkin inilah khawasul khawas. Keadaan-keadaannya khawasul khawas, ya. Orang-orang yang berada di tahap khawasul khawas. Nah, jadi itu mereka khawasul khawas, kita pun perlu berusaha kan untuk mencapai keadaan-keadaan
posisi-posisi khawasul khawas. Nah, kalau kita berbincang dari sudut itu, kalau bincang dari sudut maqamat, nah kita pun perlu berada di posisi-posisi tertinggi ya, dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, jadi kurang-kurangnya sampai di sini tahu sudah kita 8. Sehingga yang ke-9 nanti kita sambung ya. Nah, tahu sudah kita 8. Nah, jadi Walid sebut sudah di awal tadi. Ke-8-8-nya maupun ke-9-9 fakta yang kita bacakan daripada teks ini, nah semuanya menjurus kepada ilmu saja. Betul kan? Sebab yang menyebabkan ataupun perkara yang menyebabkan kita dapat menerima dan melalui qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan kita ini yang tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala pada keadaan apapun adalah ilmu. Nah, itu saja. Sebagai kesimpulan, ya. Nanti kita baca yang ke-9 pun sama saja. Jadi ilmulah, ya, dengan izin Allah SWT, ilmulah yang akan menyelamatkan kita daripada kerosakan-kerosakan hubungan dengan Allah SWT dalam melalui qada, qadar dan takdir dalam kehidupan kita ini. Nah, kehidupan bukan sehari, kehidupan bukan 2 hari. Mungkin kehidupan kita mungkin tahun, puluhan tahun mungkin. Nah, jadi berarti kita banyak berdepan dengan keadaan-keadaan yang beragam, keadaan-keadaan yang berbagai. Nah, mudah-mudahan keadaan apapun yang kita berdepan tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi sisi pandang kalau kita perhatikan, nah mungkin kita di sini katakan, ya, rusak hubungan kita dengan Allah, kita jatuh di sini. Kita tidak repair, tidak perbaiki, rusak lagi jatuh di sini. Tidak perbaiki, rusak lagi jatuh terus ke bawah. Nah, begitu keadaannya. Faham kah? Nah, jadi pemahaman kita ini supaya kita sentiasa berjaga-jaga, sentiasa bertindak supaya kita tidak terjatuh ke bawah, ya, sampai ke paras asfal, ya, yang nantinya akan rusak terus kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Hal ini Allah menyebutnya di dalam Al-Quran, ya, langsung maupun tidak langsung. Nah, kita baca sudah. Innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum sabila. Nah, Allah menyebutnya sebagai suatu peringatan, sebagai suatu tazkirah. Sesungguhnya mereka beriman. Nah, dalam arti kata lain mereka bagus, ya, cantik, elok semuanya. Thumma kafaru, kemudian mereka kufur. Berarti terlibat dengan hal-hal yang menyebabkan rusak hubungan dengan Allah SWT. Thumma kafaru, thumma amanu, kemudian mereka beriman lagi. Bagus semula. Thumma kafaru, kemudian mereka kufur lagi. Nah, rusak lagi. Thumma izdadu kufran. Nah, pada yang keempatnya, kelimanya sudah kan? Nah, pada yang kelimanya, Allah akan menambahkan kekufuran itu. Ya, Allah yang menambahkan kekufuran. Thumma izdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum sabila. Nescaya tidak ada siapapun yang dapat memberi petunjuk kepada mereka, ya, dan menemukan mereka dengan jalan yang benar. Nah, jadi kita takut keadaan-keadaan seperti itu. Faham tak? Nah, mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita semua. Kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bis-shawabihi au kama qala. Oke, ada soalan kah? Boleh dalam macam tu boleh, tapi Allah SWT ni Maha Adil. Ya, Allah SWT ni Maha Adil. Kalau kita melihat bahawa ujian apapun adalah kerana dosa kita, dia memberi satu implikasi kita bertaubat, minta ampun kepada Allah SWT. Tapi satu sisi lain, orang ni dia mungkin tidak terlibat dengan kesalahan-kesalahan apa, tapi dia berdepan dengan ujian. Jadi ketika itu kalau dia melihat kepada posisi hukuman, berarti tak ada motivasi kepada dia.
Ya, kalau dia melihat kepada ini posisi hukuman, dia tak ada motivasi. Yang ada mungkin kontra. Rohaniah dia akan kontra dengan, kenapa Tuhan buat aku macam ni sedangkan aku tidak melakukan kesalahan misalnya. Kan? Dia akan wujud kontra. Jadi para ulama mengambil pendekatan sesuai dengan hadis Nabi SAW, kerana ada hadis tentang itu sebenarnya. Jadi para ulama mengambil pendekatan, okey, dalam keadaan macam ni lihat kepada ini. Dalam keadaan macam ni lihat kepada ini. Berarti bersesuaian dengan tahap orang yang menerima ujian itu. Kan? Jadi dia pun ada motivasi lah untuk semakin bagus. Kita katakan begitu, semakin elok. Kalau dia melihat sampai kepada peringkat dia tidak ada salah-salah apa, misalnya kita katakan, nah dia melihat pula kepada tahap yang kedua sebagai pembersih rohaniah, dia melihat pula tahap ketiga pun clear tak ada masalah apa, mungkin di tahap keempat Allah SWT mau memilih. Jadi dia berjaga-jagalah sebagai motivasi. Begitu. Tapi walau bagaimanapun tidaklah menjadi kesalahan. Jadi apapun yang kita berdepan, ujian apapun yang kita berdepan, khususnya yang menyakitkan kita lah, ini adalah hukuman kepada aku. Tidak menjadi kesalahan. Begitu kan. Jangan yang sebab kita ni ada beza. Susah, sakit pun ujian. Sihat, senang pun ujian. Kita nak memahami konsep. Semua tu adalah ujian. Kita nak memahami konsep tu yang kan, mesti kita ada point dia, fakta dia, begitu. Okey. Jadi persoalannya ada kaitan tak? Kan? Kalau berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala, surah apa ayat apa ya? Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu. Kalau berdasarkan kepada ayat itu, ada kaitan. Berlakulah kerosakan di daratan dan di lautan disebabkan perbuatan tangan manusia, katanya begitu. Kan tangan di situ para ulama tafsir mengatakan simbolik kepada kuasa. Jadi manusia yang ada kuasa, dia buat kerosakan di atas muka bumi, seolahnya begitu. Dan selainnya, liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu, dalam masa yang sama Allah nak menunjukkan kepada kita perangai orang-orang sebelum daripada kita. Jadi perangai orang-orang sebelum daripada kita itu tiada lain adalah nenek moyang kita lah maksudnya. Kalau dalam istilah kerohanian ni dipanggil leluhur. Dengan para leluhur lah. Jadi para leluhur kita kalau depa bagus, depa baik, depa benar dengan Allah, nah di sini akan menghasilkan sesepuh yang baik, yang bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Fahaman dia lagu tu. Tapi kalau para leluhur kita celaru, haru biru, kan? Jadi dia akan menghasilkan sesepuh. Hak mai kemudian ni celaru lah. Kan? Nisbah balik kepada ayat, Allah nak tunjukkan kepada kita orang-orang dulu punya perangai. Liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu. Nak merunjukkan kepada kita amalan perangai orang-orang sebelum daripada kita. Berdasarkan kepada ayat tu. Jadi kalau kita nak ukur, nanya kita ni. Kita akan andaikan begitulah kan. Nanyalah kita ni. Kita mana tahu mereka dulu punya hal. Kan? Allah Maha tahu lah nanya ke tak. Kan? Kita jawab begitu lah. Allah Maha tahu nanya ke tak. Tetapi Allah akan tunjukkan kepada kita macam mana orang-orang sebelumnya. Macam tu lah. Jadi kita akan dapat tahu perangai macam ni, perangai macam ni, dia kait nampak. Wallahualam. Harap baguslah kita semua insya-Allah dengan izin Allah SWT. Wallahualam. Tapi ada juga hadis, yang tu ada hadis. Ada hadis yang kalaulah hadis ni terkait dengan ibu bapa kan. Bapa yang memberi anak dia makan yang haram kan, daripada sumber yang haram, nantinya akan jadi begini disebut dalam hadis. Kan? Dan anak tu mau risi apa, jadi macam mana, disebut dalam hadis. Cuma martabat hadis ni dia hasan lah. Hasan, dia tak sampailah kepada maqam sahih. Ya kan? Dia hasan ni maknanya satu hadis yang sangat baik untuk kita ambil buat pengajaran lah. Dan betul pun kalau kita kaji balik itu
kita taklah kata hak bapak dia tak makan rasuah, anak dia jadi elok semestinya begitu. Kita tak kata begitu. Ujian ni dia pelbagai. Tapi kalau kita dah perhati buat kajian hak makan rasuah ni, anak jadi boleh kata kebanyakan. Kan? Ini andaian kita lah. Kita andaian berdasarkan kepada orang yang buat kajian, dia buat kajian lah. Kan? Ini macam tu. Maknanya betul lah Nabi SAW sebut tu, dah Nabi sebut ni memang betul lah. Makanan yang haram akan menghasilkan otak yang selalu nak menjurus kepada haram saja dan sebagainya. Gitu. Wallahualam. Mudah-mudahan kita selamat juga dari situ. Amin ya rabbal alamin. Nah, ada soalankah kamu orang? Tiada? Ada sila? Kau faham saja, ha? Apa cakap pun faham saja. Belajar apa pun faham saja, ha? Kelebihan sila semua dia faham. Fas pun macam tu juga. Faham semua. Faham Walid. Faham Walid. Faham Walid. Nah, Walid saja yang faham. Habis ya? Panggil apa? Ilmu dengan zat. Nah, memang berkait, tapi kita tidak boleh bercakap. Kita tidak tahu mau cakap macam mana. Kan? Nah, Walid tidak boleh bercakap kerana Walid selamanya tidak akan pandai untuk bercakap tentang zat. Selamanya. Nah, berarti bodoh bah Walid ni, aku bodoh bah tentang zat. Kenapa? Kerana nabiku sendiri pun tidak bercakap. Kan? Nah, aku mau cakap macam mana? Bahkan nabiku berpesan, wala tafakkaru ala khalqillah wala tatafakkaru ala zatillah, gitu kan. Ya, kau fikirkanlah ciptaan Allah SWT, jangan kau fikirkan zat Allah SWT. Nah, aku tawakuf terus sampai sekarang, aku tidak mau fikir lagi. Nah, jadi ilmu tentang zat itu berdiri dengan ilmu, gitu kan. Nah, jadi zat ada ilmu. Nah, bahasanya mudah begitu, faham kah? Nah, tinggal lagi kita mau kait macam mana, aku tidak tahu bah. Nah, barulah aku bercakap yang kedua tadi, ilmu itu adalah sifat. Jelas kah? Jadi andaian kita tadi, nah ilmu yang kita maksudkan, yang ta'aluk segala sifat yang lain kepadanya, nah itu adalah ilmu bagi zat. Faham kah? Nah. Jadi sebut zat sifat nanti kamu orang pening sudah. Dia ada fat bahagiannya yang kita akan bincang tentang itu. Okey? Wallahu a'lam. Ada lagi kah? Tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.